попробую прочитать два стихотворения, тематически связанные с тем, где мы и как мы, что с нами происходит. Первое называется «Баллада про 38-й троллейбус». 38-й троллейбус запаливает свои бортовые огни. Няма чого более робить на припынку, лепей на вышине. Полеты взимку ніколі, ясно і крумкачу, але у кіровці тролейбуса калядные зори увальчу. Надвор'я шепче нелетное, і правди нема у криле, і світлофор заїкається на червоним святле. Червоная маска смерті, сказав би тут Едгар По. Але 38-й тролейбус не пойде сьогодні в депо. У Светкова под шапкой зимовой дыба устають волосы, коли 38-й от ледяной отрывается полосы, як от вальсов головы кружатся у пассажиров и ихних дам. Тролейбус летит у неба, наступный припынок там. Не забывайте оплачивать, чуется як пароль. На поветренной линии сегодня працует контроль. Бизнес-класса для пассажиров с детьми да инвалид. Более обвесток с неба не чувать на земле. Тролейбус летит у неба, унизя плыве его тень. Небесный диспетчер, стомимся лечить. 38-й троллейбус за день. Баллада про 38-й штунта и троллейбус. 38-й штунта с троллейбуса, жебе сау шоне не шлесас. Стотелі нера кавіки, обштівія герев куркас. Скрадіть жема на нега, не ткран ключаюч побуд. Не тролейбусовий ротою акі спілно з калежу швиджу. Орас не тинками скристи, і спередас не трості сос. І швесофорас де мікчує, і штихтас родона швесос. Родона бритє скауті сакі до чайді распо. Ме 38-та штунтасі шендіна не вижосі не по. Уже мінеті горе, люди то ям сплока і стоя з п'єсту, кай 38-тасіс аціплеє шедну юасту з вєму ляду. Кайп новальсу галвас, сука, з келейнам, з рдамом сю, тролейбуса слядя дангу, кита стотели, довсу, не помиршлю цю зимокеті, гірдися кайп паролес, оролінія шенден дірба контролем. Вируватоє дроджава кальби та вштігає, тверчав сусивержити держус, і сакней попрошитиме. Не компостируйте талону, я тут не йду на латинюс, ангелам сенігам сушляйські дветес, антрим я уж лісу шлюс. Верство класи, келейнам стиктей су вайкайс, ір ін валі, джамі довгів жену, ніж дангаус, ніж гірсти не дангалі, тік шешеєліс плавтя жеме, тролейбусас обштібе скріє, дангаус диспетчері варга скачуат, 38-й тролейбусас пер діану. Я думаю, вот этот мобильный рингтон про голубой вагон, он как-то связан с 38-м троллейбусом, просто вагон полетел следом за ним. Три персонажа, про которые будет сейчас в стихотворении «Щедрый вечер», они идут за звездой, идут на Рождество. Я сейчас понял, что они занимаются этнокосмологией. Иди туда. Щедрый вечер. Вечер на мытне. Католики пьют заварку. На украинской, вядома, седают исты. На белорусской махчима кульнули чарку. Добрые бульбаша, яны атеисты. Снег на заставах, такиш, як у Вильни и Рызе. Зорное небо гонит думки об хлебе. У его развязи экономичный кризис. Экономят светло, и зорки, видать, лепи. Трое подягов, два с визами, третий без визы. Твары такие, что можно кричать горко. Кажуть, по Евроньюз выступали гонцы с Пизы, быцем на усход от Шенгену, горы зорко. Пенсионер Фольксваген, небо верблюд одногорбы, фоторобот кировцы, ведомый мясцовым уладом. На рухомую стушку складают свои торбы, на мониторы у мытницы, золото, смирно, лад. Перший с пакетом презентов. На пакете поговка. Ясно, что с белостоцкого супермаркету. Поговорим с пан Бальтазарский Кароль. Где ваша страховка? Мы это поездка. Пишите. Зорный туризм. Вы, Мельхиорас Волхваускас, почему без визы?
по ксероксе, групповой, трехгодовой давнины. Кто подписал дозвол? Генерал-лейтенант Анубис? Так, харе выдурняться, ну вы из звездуны. Раптор. Здорово, Каспярович. Земляк с-под Воложина. На коляды до дому, в нашем стиле. Тут старается суд, хоть и не положено. Всех троих на ватлабусу пропустили. Рождество в Беларуси. Будут пригоды на Сракова. Подарунок для мага, волхва, короля, звездуна. Недзя под Раковым, Верником и Абыяком. Нібы зорка з ялинки светить вена. Ача, дякую. Дорогу. Як поки до згоди України, що я радий у середньому посадки. Сідають міністри, це я все посиваю. Це ще цікаві вирішення трошки. Кітас дайте стару присипачинку, просто я тому спею у шверстки, не спею карсі скатіти, то я це прошу клопілею. Досвус вакар. Вакара смойтіне. Католіка юш пліку арбатус. Українос пусі, супрантама, сідаю міністі. Балтарусіос пусі, гал стеклінайте, абсухарата. Tai gerai jiems bulbašams, tokie ateistai. Sniegas užkardas kloja, toks pat kaip Vilnių ir Rygą. Gena mintis apie duoną dangų žvaigždėti, Europos Sąjungoje ekonomikos krizė, taupo elektrą ir žvaigždės aiškiau regėti. Valkatos trys, du su vizos, trečias be vizos. Tokie veidai lyg kartu užtraukti prašytų. Sako, per Euronius kalbėję žygūną iš Pizos, esamo šengeno įvykų žvaigždė, švyti. Pensininkas Volkswagenas, lyg viena kuprisku pranugaris. Vairuotojo fotorobotas, vietos valdžiai pažįstamas. Ant slenkančios juostos sudeda savo gerą, muitinės monitorinė, mira, smilkalai, auksas, viską. Pirmas su dovanų paketu, pakete buružė. Aišku, iš Balstogės prekybos centro. Pasišneka? Ponas Baltazarai Karaliu, kurgi draudimas jūsų, kelionės tikslas, rašykit žvaigždžių turizmas. Melchiorai Žiniūnai, kodėl jūs be vizos? Ksenografų grupinė, 3 metų senumo paduko. Kas pasirašė leidimą? Generolas leitenantas Anubis? Užtenka išsidirbinėti, na jūs ir žvaigždukai. Staiga, sveiks Kasperovičio, Novoložino, kraštėti ir draugė. Kalėdų namo, šitai mes pratėm. Tada įvyksta stebuklas, nors taip ir draudžiama, visus tris, net ir laukusą, įsileido nebegratę. Kalėdos Baltarusijoje, teks ruošti šitmes nuotykiams. Dovana magui, karaliui, žiniūnui, žvaigždukui, kažin kur prie Rakovo, tikintiems ir abejotiniams, šviečia jinai, tarytum žvaigždė nuo eglutės.